Харах имне жа служба сезон бишу толшаткан хостера шылы ешткан. Ол ахбандағы имне колледжында парылған. Анда араласханар тексы хакасиды харах специалистеры, үлгі көзелері, базы студенттер. Пастып шыны по имне көлінің тарханының таныстырғанар. Хакасиды харах одын имне жа көлік 1930 шылды түсілген. Ол тұсты хакас жерінде тексы Россиядағы шылы трахома ағырықтың таран. Ең пастағызын анын көрезергі шапсынған хакас имже Николай Адёшкин. Ол имне керен асқы сайманды пастан. Анын 1934 жылды мұндық бөлік таштыпты азылпарған. 1962 жылды хакас еді трахоманы тоқтатып аларға келескен. Республикада харық емне жаң службы 1980 жылырды алынжа пірігіз болпарған. Ол на тұрызар көскен. Хайдағда жылдарды мұндағы емжелер харақ өнерді ұлы кішік шұтық жыларының харық одын қайырлып қалыларға бұрай күштерін, базы білістерін салшалар. Тоғыстары мағыт көрші, еткен немелері көрші. Кізлердің қадидергі алғыстары шетші докторларға. Прайзада шықсы тоқшылары ұжы при 6 жыл тоқсан хирургтар ұжы бұрай специалистер оның. Мақтычылар кіші оныға. Сағымғы тұсты республикада харық орын емнеп жатқан аймақ басқа бөліктер бар. Анды бірай 45 емже афтальмолог, сезон медсестра тоғынша. Үдік мұнда түлдің түлге емже тоғын апар жатқан сөбірілер бар. Ол санды Алақтаевтар, Шалгеновтар базада басқазы. Емжелер сағымға нәтелігілерді тұзаланып, бір шылды 3000 жекізе аймақ операциялар істелшалар. Тоғысты тіспен істен салған кізлеріні бүгін алынжа танықтанар. Ол санды Хакас Республиканы саблық емжеті атқа тұрысқан оған әрпелін ұстық жызы Татьяна Самарина. Мен үжі 30 жыл тұғын сылдым. Балаларының қарықтарын емепшем. Седік тоғыз. Олғанарың жепа балаларының қырды тоғынарға келіше. Харық емнежен бөліктің байырымын 85 жолын танықтып, Путоғысты сұғыс жатқан аймақ сұрғыларын шарыдар пөгінің бүкін мұнда регионлар аразындағы шылы іштірілген.